E muamua ona toe faatalofa atu le tatou aiga i lenei vaega o le afiafi. E i ai le talitonuga lea ua faataoto foi tofaga o lenei po, aua foi le faigamalologa a si o tatou atunuu. Ia ae e faatulima ma faatalofa atu i le suafa manumalo, le suafa silisili ese o le tatou Alii o Iesu Keriso i lenei afiafi. E faatalofa atu i mauga tele seia paia mauga iti, ia faapea foi le tapuaiga a si o tatou atunuu pele o Samoa. E faatalofa atu i tuaa sinasina o si o tatou atunuu, e le faagaloina le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga ma so o se maota ma so o se laoa o lenei vaega o le afiafi. I le talitonuga, ia, o le a taualugaina le tatou auaunaga i lenei afiafi, ia, e tusa ma le tatou polokalame e pei ona faatulagaina. E asuasu atu foi vai malu i puega ona o nisi o tatou paaga le tatou auaunaga e pei ona fesootai mai ma tulituliloa mai le tatou polokalame, ia ona o nisi foi o fuafuaga le malofia a le tatou auaunaga, ia ua le mafai ai ona tuuina atu le tatou polokalame i lona taimi faatulagaina. Ia ae momoli atu le faafetai tele i lau tatalo, i lau lagolago, ia e aua foi le taumafai atu i lenei afiafi, ia ona o lo o i ai nisi o le tatou aiga o lo o siligia ma taumafai mai foi i le tatou polokalame. Ia e momoli atu le agaga faafetai tele. O le afiafi lenei, ia e masalo e le umi se tatou taimi, ia ae o se feau taua mai le Alii i lenei po e toe faamanatu ma toe fagufagu ia te i tatou le agalelei ma le alofa faasoa mai o le Alii i o tatou tagata, ina ia mafai ona toe faamumu i o tatou loto le misiona o le tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. Ae le i amataina la le tatou polokalame i lenei afiafi, ia o le a amataina i se tatalo. Faafetai Iesu, matou lagona lou lelei, matou faafetaia lau afio ona o lenei lava aso le Alii e, a o matou sauni le Alii e malolo, matou sauni le Atua e taoto lenei afiafi, e matou te moe manatunatu le Alii, auā matou te le iloa le itupo ma le ituaso e te afio mai ai. Ae faafetai Tama i le tino Keriso, o lo o mafai le Alii ona faamanatu mai pea ma faamalosi mai pea, auā le Alii i le auaunaga ia te oe. E tumau atu ia te oe lou viiga, aemaise lou aiga maimoa mai luga o upega tafailagi. Ia i ai le Atua faamanuiaga lau afio. Faamanuia le Atua i au auauna galulue i so o se alaata le Alii e, ma so o se tafa o lenei kelope o lo o latou gapatia ai ona o le talaiga o lou finagalo. Faamanuia atu ia te i latou nei afiafi. Tumau o manuia i luga ia i matou uma, nei ma aso uma e oo i le faavavau e faavavau lava. Amene ma amene. O le afiafi lenei ou te iloa o le a vavae foe o le tatou mataupu faasolo e pei ona i ai le tatou laoai i aso gafua taitasi aemaise foi o aso lulu taitasi. Ae o le a tatou agaigai atu i se feau foi ua tapena e le Atua mo i tatou uma lava, ia auā lava le tatou savaliga ma le tatou tamoega o lo o tatou i ai i lenei foi vaitau ma lenei taimi o lo o tatou i ai, fea lava se vaipanoa o lo o e faafogafoga ma e mafuta mai ai, ia faamanuia atu le Atua ia te oe e tusa o Lana Afioga i lenei po. O le tusi lena ua e silasila mai ai, o le 2 Peteru lo mataupu e 3, ia o i ina o le a agai atu ai se faasoa mo i tatou, auā le tatou polokalame o le Laoai a le Tupu, or the King's Table. E fai ona faaupuina se savali mo i tatou i lenei aso, o le toe afio mai o le Alii, po o se faamanatu mo i tatou ina ia tatou mataala pea, ina ia tatou tatalo pea, talitonu pea, faatuatua pea E i ai le aso e toe afio mai ai lo tatou Alii Faaola o Iesu Keriso, e mafuta faatasi ma Lana fanau, le Ekalesia e le pona, o le Ekalesia e leai sona manuminumi, o le Ekalesia paia e mafai ona tatou manatunatu i ai. Nei la afiafi ia, o le faasoa lena mo i tatou, o le toe afio mai o le Alii. I le 2 Peteru mataupu e 3, ia o i ina o le agai atu ai se faasoa mo i tatou uma lava. Ina ia aua ne i moemoenoa le tatou savaliga, aua ne i i ai le faapalapala ia te i tatou, aua ne i i ai le musuā ia te i tatou, auā tatou te le iloa le taimi, le itupō ma le ituaso, ia e ilia ai le pū a le Atua ma le leo o le agelu sili, ae afio mai le Tupu o Tupu ma le Alii o Alii e pei ona tuupoina. Mai lea o le faamanatu a le Aposetolo o Peteru, le Ekalesia, le au pele, fai o lea e te faafogafoga mai lenei afiafi, ma e mafuta mai lenei afiafi, ia o le taualuga lenei a le Global Kingdom TV Channel, ia auā lau maimoa, ia ma lau sila faafofoga mai i lea taimi ma lea taimi. Fai mai lea o le Aposetolo o Peteru, le au pele, Ou te tusi atu ia te outou lenei tusi, ou te faamafanafana atu ai i o outou loto faamaoni i lo'u faamanatu atu. O lea ua agalelei mai le Atua ia te i tatou i lenei afiafi, o a mai lou loto, le pele a Iesu, le pele a le Atua, le auuso i le talalelei, o fea lava se vaega o lenei atunuu, po o se tulimanu o lenei lalolagi, ma so o se tuluiga o lenei lalolagi o lo o e faafofoga mai ai lou leo lenei po, o a mai lou loto i lenei afiafi. O lea ua faamanatu mai e le Afioga a le Atua mo i tatou, o oe o le pele, o tatou o le pele a Keriso. E i ai le aso, e i ai le taimi ua uma ona tuupoina e toe afio mai ai lo tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. Fai mai lea o le tagata o le Atua po o le Aposetolo o Peteru, Le au pele, ou te faamafanafana atu i o outou loto ma le faamaoni. Aisea, leaga o le tagata lenei ua faapuapuagatia i le talalelei, o le tagata lenei ua faamaumau le ola mo le Alii. Fai mai le Aposetolo o Peteru, Le au pele, ina ia outou manatu ai i upu na muaʻi fai mai ai le au perofeta paia. O le faamaoniga lea o le toe afio mai o le tatou Alii o Iesu Keriso, na valoia mai e perofeta mai anamua anamua lava. Na valoia mai e perofeta o le au paia ma le poloaiga a le au aposetolo e ala i lo tatou Faaola o Iesu Keriso. Lenei la afiafi, o se toe faamanatu, o se toe fafagu ia te i tatou le au faatuatua ma le aiga pele o Iesu Keriso, le tino o Keriso, le au pele, Ou te faamafanafana atu i o outou loto faamaoni, ina ia mafai ona outou manatu i upu na muaʻi fai mai e le au perofeta paia ma le poloaiga na muaʻi fai mai ai le au aposetolo, po aposetolo a le Alii, o le Faaola o Keriso lea. E ese le matagofie o upu a le aposetolo. E ese ma le mafanafana o Afioga a le Atua e toe momoli mai i o tatou tagata, e toe momoli mai i o tatou agaga, ina ia mafai ona ona aua ne i alu ese ia te oe. O se aso e te moemiti i ai, o se aso e te toe e te moe manatunatu i ai, o se, o se aso e faapena ona tāua i so o se soifuaga o se tagata ua vavaeeseina mai i le lalolagi. Afai o lea ua, ua avea oe ma pele a Iesu, ua avea i tatou ma pele a le Atua, ia tatou manatu i nei mea. O a mea? O upu na muaʻi fai mai ai le au perofeta paia, ma le poloaiga na poloai mai e le au aposetolo a le tatou Faaola o Iesu Keriso. Manaia le faamanatu mo i tatou lenei afiafi. O se afiafi mo i tatou uma lava, ina ia tatou mafaufau loloto i ai, ua i ai le taimi, i le aso, nei te ua le mafaufau i ai se isi o i tatou, ia ae oo i le taimi e lia mai ai le pua a le Atua ma le leo o le agelu sili, ia ona tatou le vaai lea i le aso. Mai le Afioga a le Atua, ua muamua ona iloa lenei mea e, o, e oo mai ona aso e gata e i ai o e tauemu. Latou te a, latou te savavali e tusa ma o latou lava tuinanau. O le uluai lapataiga lea. O le uluai lapatai mai lea o le aposetolo i le au paia ma le au pele, ina ia mataala i lenei aso. E oo mai le a? E oo mai ona aso e gata ai o e tauemu. O i latou ia ea, latou te savavali e tusa ma o latou lava tuinanau. E faapea mai foi latou, o i fea o i ai le upu na folafolaina mai o le toe afio mai o le tatou Alii o Iesu Keriso? Amen. Le au paia ma le au pele lenei afiafi, ia tatou mataala i tagata faapea. Ia tatou mataala, o lea ua faamanatu mai e le Afioga a le Atua mo i tatou, e oo mai le aso e iloa ai e tagata uma, e oo mai le aso e gata ai o i ai o e tauemu. O i latou ia, latou te savavali e tusa ma o latou lava tuinanau. Tagata foi ia e molimoli atu lava le Afioga a le Atua e, e leai se faataua. E tala, tala atu lava le tala lelei, e leai se taua i le loto. Lava foi lea i fai mai le Afioga a le Atua, e faapea mai latou, o i fea o i ai le upu na folafolaina ai lona afio mai? E oo mai ona aso, e gata ai o aso o e tauemu, latou te savavali e tusa ma o latou lava tuinanau. E faapea ifo i latou, e faapea mai i latou, o i fea o i ai le upu na folafolaina mai? Na folafolaina mai ai lona afio mai ai. Amen. Viia le Alii. O tagata ia latou te fesiligia le mana o le Atua. O tagata ia latou te fesiligia le, le pule a le Atua. O tagata ia latou te fesiligia le finagalo o le Atua, ua latou savavali e tusa ma o latou lava tuinanau. O i latou o e a? O i latou o e tauemu. Viia le Alii. Faapea mai latou, o i fea o i ai le upu na folafolaina ai Lona afio mai? Manaia tele. Ah, le faamanatu lea mo i tatou lenei afiafi. E i le aso, e i le taimi, e i le minute e toe afio mai ai lo tatou Alii o Iesu Keriso. Ma la fai mai foi upu a le aualii ia, o i latou e savavali e tusa ma le tuuinanau o latou tino, o e tauemu i le talalelei, o e tauemu i, fa, i puapuagā o le tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. Fai foi le, o tagata amamai, atamamai. E foi i totonu o le Afioga a le Atua, mai auā talu ona momoe le augatama, ua tutumau pea o mea uma talu ona faatoa faia. Auā latou te mananao ia lilo lenei mea ia te i latou, sa i ai le lagi talu anamua, o le lalolagi foi, nai le moana lea, ua faatumauina foi le moana, ona o le Afioga a le Atua. O e tauemu, o e savavali e tusa ma le ma o latou lava tuinanau, o tagata ua latou fesiligia le mana o le Atua, o tagata ua latou fesiligia le finagalo po o le pule a le Atua, o tagata ua latou fesiligia le a? Le upu, le afioga a le Atua, o i latou ia o e tauemu, o i latou ia o e savavali e tusa ma le tuinanau o latou tino. ma o latou lava tuinanau. Vaai, lea ua fesiligia e le aualii ia i i. A, e faapea mai foi latou, o i fea o i ai le upu na folafolaina ai lona afio mai? O lea la ua faamanatu atu e, e tagata ia le au tauemu ma le au savavali i o latou lava tuinanau i le au aposetolo. O fea? O fea o i ai le upu na folafolaina ai lona afio mai? Ae ese le matautia o le fanau a le Atua, o le tagata ua faaaupegaina, o le tagata ua tumu i le faatumuga a le Agaga Paia, e tali atu ma le poto, e tali atu ma le toa, e tali atu ma le mana. Aua o lea ua faamanatu mai e le, e le au tauemu, fai mai, le au aposetolu, auā talu ona momoe le augatama, ua tutumau pea o mea uma talu ona faatoa faia. O lea ua matuai tuu lava e le aualii e i le full stop i lau aposetolu, e taumafai e faasese ai mafaufau o le au aposetolu. Vaai foi i, i loto o le aualii, le au tauemu, le au savavali i tuinanau, i o latou lava tuinanau, auā latou te mananao ia lilo le mea lenei. Le a le mea? Le toe afio mai o Iesu Keriso. Auā latou te mananao ia lilo lea sa i ai le lagi talu ona mua. Ia latou mananao ia lilo lea na faagoto e le Atua i le moana sausau le lalolagi. Ua faatumauina foi le moana ona o le afioga a le Atua. Viia le Alii. O le mea lea e ao ai ona tatou mataala, o le mea lea e ao ai ona tatou malosi le tatalo, mea lea e ao ai ona faamausaliina lo tatou faatuatua, ona o le au tauemu. O i latou o e savavali e tusa o i o latou lava toinanau. Viia le Alii. Mai lea o le aposetolo i le, i le tatou tusi lea tatou te i ai. O le mea lea, sa faaumatia ai le lalolagi tuai ina ua lofia i le vai, a o le lagi nei ma le lalolagi ua tuu ona o lea lava afioga. Amene. Viia le Alii. O le matagofie la ma le faamaoniga o le mea lea, ona o lea fai mai le Afioga a le Atua, ua uma ona faaumatia le lalolagi tuai ina ua lofia i le vai, a o le lagi nei ma le lalolagi ua tuu ona o lea lava Afioga ia taofia mo le afi i le aso e faamasino ai ma fano ai tagata faalemata'u. Amene. O a mai oe lenei afiafi Samoa. Le au pele, le au paia ma le au faatuatua, leaga o lea ua faamafanafana mai le Afioga a le Atua mo i tatou i le toe afio mai o Iesu Keriso. I le toe afio mai o le Alii Faaola, e avatu le Ekalesia Paia. E toe avatu le Ekalesia e leai se pona, e leai se ila, e leai se mānuminumi. A o le lagi ma le lalolagi lea tatou te i ai i le taimi lenei, lea e fai mai le Afioga a le Atua, ua tuu ona o lea lava Afioga. O le a le uiga o le Afioga a le Atua? O lea ua taofia mo le afi le aso ea e faamasino ai ma fano ai tagata faalemata'u. Praise the Lord. Viia le Atua. Mai lea ia o le au aposetolo, le au pele, ae aua ne i lilo ia te outou. Aua ne i lilo ia te outou se mea e tasi, e tusa i luma o le Alii, le aso e tasi ma tausaga e afe. Vaai le simple faamanatu a le aposetolo i le au paia ma le au pele, o le au faatuatua. Fai mai le au tauemu ma le au savavali o latou lava tuinanau. O fea o i ai upu o lo o folafolaina mai ai le afio mai o Keriso? Ae fai mai le faamanatu o le au aposetolo, le fanau a le Atua, aua ne i lilo ia te outou, e tusa i luma o le Alii, le aso e tasi, ma tausaga e afe, o le afe foi o tausaga e tusa ma le aso e tasi. Amen. Ua leva la ona poloai mai e le au aposetolo, e le faatuai mai le Alii i le mea na folafolaina mai. E sau lava le Atua i lona lava taimi, i le aso ma le taimi ua uma ona tuupoina. E manao le au tauemu ma le au savavali o latou lava tuuinanau, ia lilo le mea na folafolaina mai, ia aua ne i vaai ai mata o le au paia, aua ne i vaai ai mata o fanau a le Atua. Ae fai mai le faamanatu o le au aposetolo, le au pelei, a, le Ekalesia i Niu Sila, le Ekalesia i Samoa, le Ekalesia i Ausetalia, le Ekalesia a Keriso i so o se tafa o lenei kelope, ae aua ne i lilo ia te outou se mea e tasi, e tusa i luma o le Alii, le aso e tasi ma tausaga e afe. O le afe foi o tausaga e tusa ma le aso e tasi. Mea lea o le aposetolo, e le faatuai mai le Alii i le mea na folafolaina mai. Mea la lea na fesili ai le au tauemu, le au tuinanau, o fea? O fea o i ai le mea na folafolaina mai? Ae fai mai le au talitonu ma le au faatuatua mai Peteru, Kerisiano, e le faatuai mai le Alii i le mea na folafolaina mai. Faapei o le manatu a isi tagata i le faatuai, ae peitai, ua onosai mai lava o ia, ona ua le finagalo ia fano o se tasi, a ia oo uma lava i le sala mou. Te vaai ai i le finagalo alofa o le Atua, po o le a lo tatou leaga, po o le a lo tatou faapalapala, o le a lo tatou faagalo i le Atua, o le a lo tatou fefo'ifo'ia'i. E fai mai, e le faatuai mai le Alii i le mea na folafolaina mai. Faapei o le manatu a isi tagata i le faatuai. O ai isi tagata? Le au tauemu, le au fiafia i o latou lava tuuinanau. Ae fai mai le Afioga a le Atua, ae peitai, ua onosai mai lava o ia ia i tatou, ona ua le finagalo ia fano se tasi, a ia oo tagata uma i le sala mou. Ia e tausami laʻai a le tupu, a e salamo, kerisiano, loʻu uso i le Alii, le au uso i le talalelei, a tatou salamo, tatou te a, tatou te nonofo i laʻai a le tupu. Tatou te tausami faatasi ma le Alii faaola i lana laoai. Praise the Lord. Aua e te popole i tala tagata. Aua e te popole i le au tauemu. Aua e te popole i le au faalemataʻi. Aua e te popole ia i latou o lo o latou fesiligia le mana o le Atua fai mai o fea o i ai le afioga a le Atua o lo o folafolaina mai ai le toe afio mai o le Alii Faaola. Ae fai mai le faamanatu a le Afioga a le Atua mo i tatou, le au kerisiano, ae aua ne i lilo ia te outou le au pele, lenei mea e tasi, e tusa i luma o le Alii, le aso e tasi ma tausaga e afe, o le afe foi o tausaga, e tusa ma le aso e tasi. E te salamo nei loa, e saofaʻi loa i le laʻai a tupu. Aua te popole, e le faatuai mai le Alii i le mea na folafolaina mai. Afai o inosia oe ona o Keriso, amuia oe. Afai o faifai tagata ia te oe ona o le talalelei, amuia oe. Amen. Faamalosi. Ua fai mai lava le Afioga a le Atua, e le faatuai mai le Alii i le mea na folafolaina mai, faapei o le manatu o isi tagata i le faatuai, aua e ke koe faakagā lou taliga faalogo i le tagata faalemata'u, i le tagata tauemu, i le tagata ua fiafia e tusa ma le mana'o o latou lava tino. Ae fai mai le Afioga a le Atua, ae peitai, ua onosaʻi mai lava ʻo ia iā i tatou. Se a e oloolo ia ma e maosiosia i le finagalo o le Alii, o le finagalo o le Atua, ina ia le fano se tasi, a ia oo tagata uma i le salamo. Aisea? Lea la, ae sau le aso o le Alii, pei o se gaoi le po, ma vavae eseina ai le lagi ma le gogolo tele, e tea eseese ai foi o mea na fai aʻi ina ua mū, mea uma. Amen. Aleluia. O e manatunatu Samoa i le, i le aso o le Alii. Ae sau le aso o le Alii, pei o se gaoi le po. Ae lelei le oo mai o le aso o le Alii, leaga e oo lava i le Alii Faaola na te le iloa le aso. Ua, ua tatou salamo. Fai mai a, leaga e sau e pei o se gaoi le po, ma vavae eseina ai le lagi ma le gogolo tele. Ia le Alii. E tea eseese ai foi o mea na fai aʻi ina ua mū, o le lalolagi foi ma galuega o i ai e susunuina lava. Amen. Mea uma e susunuina, e faaumatia i le afi. Ia le Alii. A o le a le mea taua lea e aumai i mo i tatou? Ona ua le finagalo o ia. Ona ua le finagalo le Atua ia fano se tasi, a ia oo tagata uma i le salamo. Viia le Alii. Praise the Lord. O a mai oe lenei afiafi. O upu faamafanafana a le aposetolo. Ou te faamafanafana atu i o outou loto, le au pele ma le au faatuatua, ina ia outou manatunatu i lea lava aso. Mai laia o le, o le Afioga a le Atua, o lenei, o le a tea eseese nei mea uma, pe faapefea la outou amio e tatau ai i le amio lelei ma le amio atua. E taua tele le amio. O le iteo foi la le aposetolo o Paulo i le Ekalesia i Filipi, Filipi, ia tusa la outou amio ma le talalelei. Amene. O iga tasi lea vaega o le soifuaga o le kerisiano e tatau ona vaavaai ai, ina ia, ina ia amio lelei ma amio atua. O i latou ia o lo o faatalitali ma naunau atu ia aulia mai le aso o le Atua, e tea eseese ai le lagi ina ua mū, e liu suāvai foi o mea na fai aʻi ina ua mū i le afi. Amene. Aleluia. Ae ese le manaia o mo le tagata faatalitali. Ah. Ese le manaia mo mo le tagata e onosaʻi i tigā. Tagata e onosaʻi i faafitauli. Tagata e le fiugofie i puapuagā. Ua fai mai le Afioga a le Atua, ae faatalitali i tatou i le lagi fou ma le lalolagi fou, pei o lana na folafola mai e mau ai le amiotonu. Tasi lava le tagata lea e mau i le lagi fou ma le lalolagi fou. O ai? O le amiotonu a le Atua. O le tagata e faatalitali ma le amiotonu. O le tagata e faatalitali ma le mata'u. O le tagata e faatalitali ma le salamo. O le tagata e faatalitali ma le onosai. O le tagata e manumalo i faafitauli ma puapuagā o le auaunaga. E pei o lana na folafola mai, e mau ai le amiotonu. Ese le manaia a, viia le Alii, le aso o le Alii, ae faatalitali i tatou i le lagi fou ma le lalolagi fou, pei o lana na folafola mai e mau ai le amiotonu. O a mai le tatou amio? O tatou amio lelei ma tatou amio atua, aua ne i faalemata'u le tatou amio. Viia le Alii. Mai lea o le aposetolo o Peteru, le au pele, ua outou faatalitali i ia mea, o lea ia outou finafinau ai lava ina ia maua outou e ia ma le manuia ua le pona ma le lē mataʻu leagaina. Se le manaia o ngā mea sole. Amen. Ae afai e leai se faatalitali a tatou ma le finafinau ma le manuia ma le lē pona ma le lē mataʻu leagaina, e mau la tatou lea i le lagi fou ma le lalolagi fou lea. E fai mai le Afioga a le Atua e mau ai le amiotonu. Amene. Viia le Alii. Viia le Atua. O le faamanatu lea. O le toe fafagu lea mo i tatou. Ua faamafanafana mai le Afioga a le Atua i o tatou loto ina ia o tatou mataala pea, ina ia o tatou a faatuatua pea e i ai le aso ua uma ona tuupoina, le aso o le Alii. E faamuina ai le lalolagi, ae amuia le faatalitali i le lagi fou ma le lalolagi fou, pei o lana na folafola mai. So se mea e polomisi ai le Atua, e faataunuuina e le Atua. Amene. Aua ne i o tatou fiugofie, aua ne i o tatou faiaina i mea laiti, ae misi ai lo tatou faamoemoe ola, misi ai lo tatou avanoa i le lagi fou ma le lalolagi fou ua tapena e le Atua mo i tatou. Ia tatou finafinau. Aua ne i tauleagaina i tatou. Aua ne i fai i tatou ma e tauemu. Aua ne i fai tatou ma, ma e savavali i o latou lava tuuinanau. Ua fai mai le Afioga a le Atua, pei o la Peteru, ia outou manatu, o le onosaʻi o lo tatou Alii, o le olataga lea. Amene. Afai na manumaloina e Keriso lana misiona ona o lana onosaʻi, e kau foi ona tatou manumalo. Amen. Afai na manumalo Keriso, afai le fai mai le Afioga a le Atua, o le onosaʻi o le tatou Alii, o le olataga lea. E pau la lea o le mea tatou te maua ai le ola. E pau lea o le mea tatou te maua ai le manuia e faavavau. E pau lea o le vaega e mafai ai ona tatou finafinau. E pau lea o le vaega e le mafai ai ona matauleagaina i tatou, o le tatou manatu i le onosaʻi o le tatou Alii faaola o Iesu Keriso. Amene. O e onosaʻi faafitauli, o e onosaʻi i tofotofoga, o e onosaʻi i luʻitau o le savaliga, o e onosaʻi i tigā o le valaauina. Ma e le filemu le tatou valaauina, kerisiano, ne i e manatu o le tatou o i le Alii o se mea faigofie. Leai. E leai lava ma se isi o le au filifilia na, na oti faamaturo, le au soo, le au filifilia ona o le mau ia Keriso. Ah. Lea la ua faamanatu mai e Peteru mo i tatou. Kerisiano, le au pele ma le au paia ma le au faatuatua, ia outou manatu o le onosaʻi o le tatou Alii, o le olataga lea, faapei ona tusi atu ia te outou e Paulo lo tatou uso pele, e tusa ma le poto ua fuaina atu ia te ia. Amene. Aleluia. Tai pei o upu a Paulo. Ia iloa lo outou agamalu e tagata uma lava. Ia tusa la outou amio ma le talalelei, ina ia aua ne i matauleagaina Keriso, ina ia aua ne i pōnā i luma o le silasila mai a le Alii, ona o le tatou auaunaga. Amene. Viia le Atua. Ia tatou finafinau, mai Peteru, ia tatou finafinau. Aua ne i lilo lenei mea, e tutusa le aso e tasi ma tausaga e afe i luma o le Alii. O tausaga foi e afe e tutusa ma le aso e tasi. O Lona finagalo ina ia le fano i tatou, a ia oo i tatou uma i le Salamo. Amene. Amen. O a mai lou agamalu, o a mai lau amiotonu, o a mai lou onosai, o mea uma ia na tatou maua ona o le satauro o Keriso. Lea ua toe faamanatu mai e Peteru ia te i tatou, le au pele, le au kerisiano i Samoa ma Aotearoa, ia outou manatu o le onosai o Iesu Keriso, o le olataga lea. Lea la e refer mai ai ma le Aposetolo Peteru, e pei ona tusi mai ai o le tatou uso pele o Paulo, e tusa ma le poto ua foaina atu ia te ia. Amen. Pei o le tele o isi ana tusitusiga, a, o lo o talatalaina ai nei mea, o i ai nisi upu faamatalagata. E i ai nisi upu faauiga eseina e tagata e le i aoaoina, ma ua le faatumauina, faapea o, o le mau a isi tagata foi ia ona o le, ona o le poto ma le atamai faalelalolagi nei. Leitioa upu a le tamaloa, le aposetolo o Paulo. Ou te le alu atu ia te outou i le poto i upu, a o le mana o le Atua. Lea la e faamanatu mai Peteru i i, o le poto lea e i ai le tagata lea o Paulo, o le poto mai le Atua. O le poto e le mafai ona, e le mafai ona faauigaina e le lalolagi. Viia le Alii. E le mafai ona faauigaina e tagata e le i aoaoina. Na e totonu i ina le tatou tusi. Faapea o isi tusi foi e oo ai lo latou lava malaia. A. Viia le Alii. O le tatou faasoana i lenei afiafi, ina ia mafai ona faatuputeleina le alofa o Keriso ia te i tatou, tatou te manatunatu ai i lea lava aso. Lea la e fai mai loa le faaumaga o le tatou tusi i le afiafi lenei, o le faamalosi foi lea mo i tatou i lenei po, o le faamafanafana mai lea o le Afioga a le Atua mo i tatou i le toe afio mai o le tatou Alii, o le pele i lou loto ma lou finagalo, o le na e tuua ai mea faafiafia o lenei lalolagi, o le na e fulitua ai i le leaga. Fai mai loa laia o le aposetolo Peteru, o lenei le aupele, ia outou faaeteete ia te outou. Muamua lava patai mai mai, aua ne i outou faaeteete ia Satani. Leai. Lea fai mai le aposetolo, ia outou faaeteete ia te outou. Aleluia. Kele foi a o kaimiga o le palu, palu, palu o Satani. Aia. A le fai mai le afioga a le Atua, ia outou faaeteete ia te outou, auā ua muaʻi loa e outou, ne i taʻitaʻi-eseina outou i le sesē o e faaletaupulea. Ia vaai lea i le māgaia o le upu a le Atua mo i tatou. Tou te paʻuʻu ai i le mea sa outou tumau ai. Amene. Aleluia. E mea lea e aoga ai le tatou tatalo. It's only by prayer. It's only by faith. E mafai ai ona tatou a discerninga mea e agai mai. Mea o lo o tatou fetaiai i le ala. Leaga lea fai mai le Afioga a le Atua, ma le faamanatu a le Aposetolo mo i tatou i le afiafi lenei, Ia outou faaeteete ia te outou, auā ua muaʻi loa e outou, ne i taʻitaʻi-eseina outou i le sesē o e faale-taupulea. Tou te paʻuʻu ai i le mea sa outou tumau ai. A. Ia, tai pei lava o upu a Isaia, o le mea na talitonu ai i le 50 tausaga talu, ua le talitonu ai i le taimi lenei. O le isi na talitonu o Iesu o le Alii, o Iesu o le Faaola, o Iesu o le Alo o le Atua soifua, ae a le taimi lenei? Le o toe talitonu. O le isi na talitonu e toe afio mai le Alii, ae a le taimi lenei? Ua ese lava le mea lua alu agai ai. Ua, lea la e moni ai le afioga a le Atua mo i tatou, tou te pauu ai i le mea sa outou tumau ai. O e tumau i le mea ua uma ona aoaoina ai oe. Amene. E ala ona tatou le tumau, e pei o upu a le aposetolo, ona ua, ona ua tatou le mataala. Amene. Viia le Alii. Ia faaeteete outou ia te outou. Ua au muaʻi loa e outou ne i taitaieseina outou i le sese o e faaletaupulea. O le uiga o le, o le upu lea o le faaletaupulea, se o kama, lea i luma, o e tauemu, o e savavali i o latou lava tuinanau. Viia le Alii. A lea la ua, ua pauu atu ai ma, ma tagata i mea sa latou tumau ai. Mai le lea ia o le Afioga a le Atua, a ia tutupu outou i le alofa tunoa ma le poto a lo tatou Alii, o lo tatou Faaola lea o Iesu Keriso, ia ia te Ia le viiga i ona po nei, ma ia oo i le faavavau. Amene. O lona uiga, it's only by the grace of God and the knowledge of God we can reach our destiny. Ah, ua na o le alofa tunoa o le Atua ma le poto o le Atua e mafai ona tatou au i le tatou taunuuga. Amene. Vai oi ke ua e sela e le i kingi le tatou kamoega. Aia Sarah, faletua ia Siutu, ma le aiga o le Atua. Vai tatou ni tatou seisela e le i kaikai ana kingi le tatou kamoega. Ae. Lea fai mai ai le afioga a le Atua, ne i taitai eseina ai outou i le sese o e faaletaupulea, ma tou paʻuʻu ai i le mea sa outou tumau ai. Amene. Afai lava ua uma ona aoaoina i tatou e toe afio mai le Alii, tumau ai. Koe popole fua i le au tauemu, le au savavali i o latou lava tuinanau. Amene. Aleluia. Mai la a ia tutupu outou i le alofa tunoa ma le poto a lo tatou Alii o Iesu Keriso. Amene. Ia, viia le Atua i lenei afiafi. O se fagofago foi lena mo i tatou i lenei pou. Leaga o le upu a le Atua, ae sau le aso o le Alii e pei o se gaoi i le po. E le se tala faafagogo le, le tala lea. Te maua i le fuaiupu e 10. Ae sau le aso o le Alii pei o se gaoi i le po. Ia, lea ua tatou iloa uma, a sau le gaoi e le sau le gaoi, fagufagu atu oe, Sarah. Mike. Pastor, pastor lea la afio mai le Alii. Leai. Ae fai mea, e sau le aso o le Alii pei o se gaoi i le po. Uiga e sau le taimi la e ke tulou le tatou te momoe ai. Ah. Aleluia. Ae sau le aso o le Alii e pei o se gaoi i le po. E, e mavae eseina ai lea, le lagi ma le golo tele, e tea eseese ai foi o mea na, na fai aʻe ina ua mū. E vaai ai, o le aso lea, gana alu a le Ekalesia, sau loa ma le faapuapuaga ai. Ah. Ia le Alii. O le lalolagi foi ma galuega o i ai, e susunuina lava. O le mea lea e tatau ai ona, o le mea lea e tatau ai ona, ona tumau i tatou i le amio lelei ma le amio atua. lea sa tatou faasoa ai, a, ina ia mafai ona, ona tatou maua le aso lea. Faapefea ona tatou maua mai le Afioga a le Atua, ae aua ne i galo ia te outou kerisiano, aua ne i lilo ia te outou le aupele, aua ne i lilo ia te outou le au paia ma le au faatuatua lenei mea e tasi, ea, e tusa i luma o le Alii le aso e tasi ma tausaga e afe, o le afe foi o tausaga e tusa ma le aso e tasi, e le faatuai mai le Alii i le mea na folafolaina mai. It's a promise. Ua uma ona folafolaina mai lea, le aso o le Alii. E sau le aso o le Alii pei o le gaoi i le po. But it's a promise. Tatou te le iloa le taimi. Tatou te le iloa le aso. But it's coming. Aua la ne i a. Aua la ne i o tatou faapei o manatu o isi tagata i le faatuai, ae peitai, ua onosa'i mai lava o ia ia i tatou, ona ua le finagalo ia fano se tasi, a ia oo uma lava i le salamo. Tama lenei afiafi. Faamanuia le Atua i lou aiga. Faamanuia i le au paia ma le au faatuatua. Faafetai i lou fafagu mai le Atua ina ia matou lagona pea ma matou moe manatunatu i lea lava aso, ina ia matou saofagā le Alii i le manuia e faavavau ua uma ona e tapenaina mo i matou. Faafetai tele Tama i lau upu, o lau Afioga matou te maua ai le ola, matou te maua ai le manuia. O lau tatalo Tama i lenei afiafi, manava atu le Atua au faamanuiaga i luga o lau fanau, i luga o le tino o Keriso, i lenei lava afiafi le Alii e, auā matou te fia tausasami faatasi ma oe Keriso i lou laoai, pe a matou salamo, pe a matou faaeteete i matou ia i matou lava, ina ia aua ne i taitai eseina i matou i mea ua matou talitonu i ai, i mea ua matou tumau ai. Aua ne i taitai eseina i matou le Atua ona o e tauemu mai, ona o le au faalemata'u, ona o le au faaletaupulea, ona o le au amioleaga, a ia matou tumau. Ia matou tuputupu i le alofa tunoa ma le poto faale-Atua, matou te manumaloina ai le Atua o lenei savaliga. Faafetai Tama i lau upu, faamanuia ia Samoa i lenei afiafi. Faamanuia le Atua i au auauna o lo o i ai latou i luga o magaala ma so o se ala. Folafolaina ai le Atua lou finagalo, faaaupegaina i latou Tama, ua latou tuutoina o latou tagata mo lou talalelei ina ia faaolaina agaga mo lou Malo. Tama i lenei afiafi, faamanuia le faigamalologa a lau fanau i lenei po, faamanuia so o se Samoa maimoa mai, so o se tuluiga o lenei lalolagi, ia i ai le Atua ou manuia. Faamanuia le Atua i au auauna, aemaise le Alii o i matou uma, o sii o matou lima, matou te auauna ia te oe, e le suia upu a matou tatalo, ia e faamanuia, faamanuia, faamanuia le Atua i lau fanau i lenei afiafi. O ai le Atua maimoa mai, o lo o i ai se manaoga lilo i lona loto, Tama, le aso ma le taimi ua uma ona e tuupoina le Alii, pei ona matou faalogo i lenei afiafi, e le faatuai mai le Alii. Aua ne i o matou manatu, e pei o manatu a isi i mataupu o le faatuai, auā o le onosai o le matou Alii Faaola, ua matou maua ai le olataga Tama, o le matou tatalo lea e auala atu i lo matou Alii o Iesu Keriso. Amene ma amene ma amene. Ia, Samoa le atunuu pele, faamanuia tele le Atua i lenei afiafi, faamanuia foi le Atua i faigamalologa o lenei po. Ia i ai le agalelei o le Atua, maua se moe lelei, ia, aso fou a taeao tatou feiloai, ia faamanuia tele le Atua, ia, i faataoto foi tofaga o lenei afiafi, ia, ae mai ate au nei, fai lou leo, sui o auauna a le Atua ma i latou uma o lo o matou galulue i lenei itu o le misiona, faamanuia tele le Atua ia te outou uma lava o le tatou laoaina i lenei afiafi. O le finagalo o le Atua ia oo i tatou uma le Salamo ina ia tatou i ai faatasi ma ia i lona laoai. Ona o Iesu. Amene ma amene ma amene.